Шупашкарти 7-мӗш ача сачӗ Раҫҫейри чи лайӑх инклюзивлӑ ача сачӗ ята тивӗҫнӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасене аталанма, вӗренме, выляма тивӗҫлӗ майсем туса панипе палӑртнӑ вӑл. 2014-мӗш ҫултанпа 7-мӗш ача садӗнче инклюзивлӑ пӗлӳ программине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан ушкӑнсемпе пӗрле кунта сывлӑх енчен хавшак ачасен ушкӑнӗсем те пур. Ашшӗ-амӑшӗ ачисемпе пӗрле садикре вӑхӑт ирттерме пултарать. Ача сачӗ ҫумӗнче Умка ятлӑ сӗнӳ паракан центр ӗҫлет. Хӑйӑр сӗтелӗ, юрӑ-кӗвӗ лапамӗ, лекотека, пӗчӗк хӑмпӑллӑ урай. Пурте ачасен тавракурӑмне анлӑлатма. Ача садӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл онлайн мелпе садике килмен ачасемпе калаҫни. Капла вӗсем хӑйсем пӗччен маррине туйӗҫ. Садикрен шкула куҫсан та вӗсемпе ҫыхӑну татмаҫҫӗ. Ку енӗпе халӑх пӗрлешӗвӗсене йӗркелеҫҫӗ.